Willkommen, German learners. Today I'm going to teach you 101 German verbs. You'll learn how to conjugate them for ich or I in present, simple past, which is for written German, and present perfect, which is past for spoken German. So let's get started. Anbieten, to offer. Ich biete an. Ich bot an. Ich habe angeboten. Ich biete an. I offer. Ich bot an. I offered. Ich habe angeboten. I offered. Ich biete meine Hilfe an. I offer my help. Ich biete meine Hilfe an. Anfangen, to start. Ich fange an. Ich fing an. Ich habe angefangen. Ich fange an. I start. Ich fing an. I started. Ich habe angefangen. I started. Ich fange jetzt mit meiner Arbeit an. I'm starting my work now. Ich fange jetzt mit meiner Arbeit an. Arbeiten, to work. Ich arbeite. Ich arbeitete. Ich habe gearbeitet. Ich arbeite, I work. Ich arbeitete, I worked. Ich habe gearbeitet. I worked. Ich arbeite in einem Büro. I work in an office. Ich arbeite im Büro. Aufstehen, to get up. Ich stehe auf. Ich stand auf. Ich bin aufgestanden. Ich stehe auf. I get up. Ich stand auf. I got up. Ich bin aufgestanden. I got up. Jeden Morgen stehe ich 7 Uhr auf. I get up at 7 a.m. every day. Jeden Morgen stehe ich 7 Uhr auf. Aufwachen, to wake up. Ich wache auf. Ich wachte auf. Ich bin aufgewacht. Ich wache auf. I wake up. Ich wachte auf. I woke up. Ich bin aufgewacht. I woke up. Ich wache meistens früh auf. I usually wake up early. Ich wache meistens früh auf. Aussehen, to look like. Ich sehe aus. Ich sah aus. Ich habe ausgesehen. Ich sehe aus, I look like. Ich sah aus, I looked like. Ich habe ausgesehen, I looked like. Du siehst heute gut aus. You look good today. Du siehst heute gut aus. Bedeuten, to mean. Es bedeutet. Es bedeutete. Es hat bedeutet. Es bedeutet, it means. Es bedeutete, it meant. Es hat bedeutet, it meant. Was bedeutet dieses Wort? What does this word mean? Was bedeutet dieses Wort? Beginnen, to begin. Ich beginne. Ich begann. Ich habe begonnen. Ich beginne, I began. Ich begann, I began. Ich habe begonnen, I began. Ich beginne das Projekt morgen. I'm starting the project tomorrow. Ich beginne das Projekt morgen. Bekommen, to receive. Ich bekomme. Ich bekam. Ich habe bekommen. Ich bekomme, I receive. Ich bekam, I received. Ich habe bekommen, I received. Ich bekomme oft Blumen. I often receive flowers. Ich bekomme oft Blumen. Ausbilden, weiterbilden, to educate. Ich bilde mich aus. Ich bildete mich weiter. Ich habe mich ausgebildet. Ich bilde mich aus.
I educate myself. Ich bildete mich weiter. I educated myself further. Ich habe mich ausgebildet. I educated myself. Ich bilde mich weiter. I'm educating myself further. Ich bilde mich weiter. Bleiben. To stay. Ich bleibe. Ich blieb. Ich bin geblieben. Ich bleibe. I stay. Ich blieb. I stayed. Ich bin geblieben. I stayed. Ich bleibe heute zu Hause. I'm staying home today. Ich bleibe heute zu Hause. Brauchen. To need. Ich brauche. Ich brauchte. Ich habe gebraucht. Ich brauche. I need. Ich brauchte. I needed. Ich habe gebraucht. I needed. Ich brauche deine Hilfe. I need your help. Ich brauche deine Hilfe. Bringen. To bring. Ich bringe. Ich brachte. Ich habe gebracht. Ich bringe. I bring. Ich brachte. I brought. Ich habe gebracht. I brought. Morgen bringe ich dir das Buch. Tomorrow I'll bring you the book. Morgen bringe ich dir das Buch. Darstellen. To depict. Ich stelle dar. Ich stellte dar. Ich habe dargestellt. Ich stelle dar. I depict. Ich stellte dar. I depicted. Ich habe dargestellt. I depicted. Die Künstlerin konnte die Schönheit der Natur darstellen. The artist was able to depict the beauty of nature. Die Künstlerin konnte die Schönheit der Natur darstellen. Denken. To think. Ich denke. Ich dachte. Ich habe gedacht. Ich denke. I think. Ich dachte. I thought. Ich habe gedacht. I thought. Ich denke, wir sollten uns treffen. I think we should meet. Ich denke, wir sollten uns treffen. Dürfen. May. Ich darf. Ich durfte. Ich habe gedurft. Ich darf. I may. Ich durfte. I could. Ich habe gedurft. I could. I was able to. Ich darf keinen Zucker essen. I'm not allowed to eat sugar. Ich darf keinen Zucker essen. Entsprechen. To correspond. Es entspricht. Es entsprach. Es hat entsprochen. Es entspricht. It corresponds. Es entsprach. It corresponded. Es hat entsprochen. It corresponded. Mein Angebot entspricht deinen Anforderungen. My offer corresponds to your requirements. Mein Angebot entspricht deinen Anforderungen. Entstehen. To originate. Es entsteht. Es entstand. Es ist entstanden. Es entsteht. It originates. Es entstand. It originated. Es ist entstanden. It originated. Eine neue Idee entsteht in meinem Kopf. A new idea is developing in my mind. Eine neue Idee entsteht in meinem Kopf. Entwickeln. To develop. Ich entwickle. Ich entwickelte. Ich habe entwickelt. Ich entwickle. I develop. Ich entwickelte. I developed. Ich habe entwickelt. I developed.
Ich entwickle eine neue Software. I'm developing a new software. Ich entwickle eine neue Software. Erinnern. To remember. Ich erinnere mich. Ich erinnerte mich. Ich habe mich erinnert. Ich erinnere mich. I remember. Ich erinnerte mich. I remembered. Ich habe mich erinnert. I remembered. Ich erinnere mich an unsere gemeinsame Zeit. I remember our time together. Ich erinnere mich an unsere gemeinsame Zeit. Erkennen. To recognize. Ich erkenne. Ich erkannte. Ich habe erkannt. Ich erkenne. I recognize. Ich erkannte. I recognized. Ich habe erkannt. I recognized. Ich erkenne dich sofort. I recognize you immediately. Ich erkenne dich sofort. Erklären. To explain. Ich erkläre. Ich erklärte. Ich habe erklärt. Ich erkläre. I explain. Ich erklärte. I explained. Ich habe erklärt. I explained. Ich erkläre dir gerne das Konzept noch einmal. I will explain the concept to you again. Ich erkläre dir gerne noch einmal das Konzept. Erwarten. To expect. Ich erwarte. Ich erwartete. Ich habe erwartet. Ich erwarte. I expect. Ich erwartete. I expected. Ich habe erwartet. I expected. Ich erwarte einen Anruf von meinem Chef. I'm expecting a call from my boss. Ich erwarte einen Anruf von meinem Chef. Erzählen. To tell. Ich erzähle. Ich erzählte. Ich habe erzählt. Ich erzähle. I tell. Ich erzählte. I told. Ich habe erzählt. I told. Ich erzähle dir eine spannende Geschichte. I'm telling you an exciting story. Ich erzähle dir eine spannende Geschichte. Erzeugen. To produce. Ich erzeuge. Ich erzeugte. Ich habe erzeugt. Ich erzeuge. I produce. Ich erzeugte. I produced. Ich habe erzeugt. I produced. Wir erzeugen Energie aus erneuerbaren Quellen. We produce energy from renewable sources. Wir erzeugen Energie aus erneuerbaren Quellen. Essen. To eat. Ich esse. Ich aß. Ich habe gegessen. Ich esse. I eat. Ich aß. I ate. Ich habe gegessen. I ate. Ich esse gerne Pizza. I like to eat pizza. Ich esse gerne Pizza. Fahren. To drive. Ich fahre. Ich fuhr. Ich bin gefahren. Ich fahre. I drive. Ich fuhr. I drove. Ich bin gefahren. I drove. Ich fahre mit dem Fahrrad zur Arbeit. I take my bicycle to work. Ich fahre mit dem Fahrrad zur Arbeit. Fallen. To fall. Ich falle. Ich fiel. Ich bin gefallen. Ich falle. I fall.
Ich fiel, I fell. Ich bin gefallen, I fell. Im Herbst fallen die Blätter von den Bäumen. The leaves fall from the trees in autumn. Im Herbst fallen die Blätter von den Bäumen. Fehlen, to miss. Mir fehlt, mir fehlte. Mir hat gefehlt. Mir fehlt. I'm missing. Mir fehlte. I missed. Mir hat gefehlt. I missed. Du fehlst mir, wenn ich allein bin. I miss you when I'm alone. Du fehlst mir, wenn ich allein bin. Feiern, to celebrate. Ich feiere. Ich feierte. Ich habe gefeiert. Ich feiere. I celebrate. Ich feierte. I celebrated. Ich habe gefeiert. I celebrated. Ich feiere heute meinen Geburtstag. I'm celebrating my birthday today. Ich feiere heute meinen Geburtstag. Finden, to find. Ich finde. Ich fand. Ich habe gefunden. Ich finde, I find. Ich fand, I found. Ich habe gefunden, I found. Ich finde den Schlüssel nicht. I can't find the key. Ich finde den Schlüssel nicht. Folgen, to follow. Ich folge. Ich folgte. Ich habe gefolgt. Ich folge, I follow. Ich folgte, I followed. Ich habe gefolgt, I followed. Ich folge den Anweisungen. I follow the instructions. Ich folge den Anweisungen. Fragen, to ask. Ich frage. Ich fragte. Ich habe gefragt. Ich frage, I ask. Ich fragte, I asked. Ich habe gefragt, I asked. Ich frage meinen Lehrer. I'll ask my teacher. Ich frage meinen Lehrer. Sich fühlen, to feel. Ich fühle mich. Ich fühlte mich. Ich habe mich gefühlt. Ich fühle mich. I feel. Ich fühlte mich. I felt. Ich habe mich gefühlt. I felt. Ich fühle mich glücklich. I feel happy. Ich fühle mich glücklich. Führen, to lead. Ich führe. Ich führte. Ich habe geführt. Ich führe. I lead. Ich führte. I led. Ich habe geführt. I led. Ich führe das Team zum Sieg. I'm leading the team to victory. Ich führe das Team zum Sieg. Geben, to give. Ich gebe. Ich gab. Ich habe gegeben. Ich gebe. I give. Ich gab. I gave. Ich habe gegeben. I gave. Ich gebe dir ein Geschenk. I give you a present. Ich gebe dir ein Geschenk. Gehen, to go. Ich gehe. Ich ging. Ich bin gegangen. Ich gehe. I go. Ich ging. I went. Ich bin gegangen. I went. Ich gehe ins Kino. I'm going to the cinema. Ich gehe ins Kino. Gehören, to belong. Ich gehöre. Ich gehörte. Ich habe gehört. Ich gehöre. I belong. Ich gehörte. I belonged.
Ich habe gehört. I belonged. Das Buch gehört mir. The book belongs to me. Das Buch gehört mir. Gelten. To be valid. Es gilt. Es galt. Es hat gegolten. Es gilt. It's valid. Es galt. It was valid. Es hat gegolten. It was valid. Die Regeln gelten für alle. The rules are for everyone. Die Regeln gelten für alle. Gewinnen. To win. Ich gewinne. Ich gewann. Ich habe gewonnen. Ich gewinne. I win. Ich gewann. I won. Ich habe gewonnen. I won. Ich gewinne oft bei Spielen. I often win at games. Ich gewinne oft bei Spielen. Glauben. To believe. Ich glaube. Ich glaubte. Ich habe geglaubt. Ich glaube. I believe. Ich glaubte. I believed. Ich habe geglaubt. I believed. Ich glaube fest an meine Fähigkeiten. I firmly believe in my abilities. Ich glaube fest an meine Fähigkeiten. Haben. To have. Ich habe. Ich hatte. Ich habe gehabt. Ich habe. I have. Ich hatte. I had. Ich habe gehabt. I had. Ich habe eine Katze als Haustier. I have a cat as a pet. Ich habe eine Katze als Haustier. Halten. To hold. Ich halte. Ich hielt. Ich habe gehalten. Ich halte. I hold. Ich hielt. I held. Ich habe gehalten. I held. Ich halte das Glas vorsichtig. I hold the glass carefully. Ich halte das Glas vorsichtig. Handeln. To trade. Ich handle. Ich handelte. Ich habe gehandelt. Ich handle. I trade. Ich handelte. I traded. Ich habe gehandelt. I traded. Ich handle mit Aktien an der Börse. I trade stocks at the stock exchange. Ich handle mit Aktien an der Börse. Heißen. To be called. Ich heiße. Ich hieß. Ich habe geheißen. Ich heiße. My name is. Ich hieß. My name was. Ich habe geheißen. My name was. Ich heiße Lisa. My name is Lisa. Ich heiße Lisa. Helfen. To help. Ich helfe. Ich half. Ich habe geholfen. Ich helfe. I help. Ich half. I helped. Ich habe geholfen. I helped. Ich helfe meiner Nachbarin beim Tragen ihrer Einkäufe. I help my neighbor carry her groceries. Ich helfe meiner Nachbarin beim Tragen ihrer Einkäufe. Hören. To hear. To listen. Ich höre. Ich hörte. Ich habe gehört. Ich höre. I hear. Ich hörte. I heard. Ich habe gehört. I heard. Ich höre gerne Musik. I enjoy listening to music. Ich höre gerne Musik. Kaufen. To buy. Ich kaufe. Ich kaufte. Ich habe gekauft. Ich kaufe. I buy.
Ich kaufte. I bought. Ich habe gekauft. I bought. Ich kaufe mir ein neues Buch. I'm buying a new book. Ich kaufe mir ein neues Buch. Kennen. To know someone or a place. Ich kenne. Ich kannte. Ich habe gekannt. Ich kenne. I know. Ich kannte. I knew. Ich habe gekannt. I knew. Ich kenne diesen Ort sehr gut. I know this place very well. Ich kenne diesen Ort sehr gut. Kommen. To come. Ich komme. Ich kam. Ich bin gekommen. Ich komme. I come. Ich kam. I came. Ich bin gekommen. I came. Ich komme gleich zu dir. I'm coming to you right away. Ich komme gleich zu dir. Können. Can. Ich kann. Ich konnte. Ich habe gekonnt. Ich kann. I can. Ich konnte. I could. Ich habe gekonnt. I was able to. Ich kann gut schwimmen. I can swim well. Ich kann gut schwimmen. Lassen. To let. Ich lasse. Ich ließ. Ich habe gelassen. Ich lasse. I let. Ich ließ. I let. Ich habe gelassen. I let. Ich habe die Einkäufe im Auto gelassen. I left the shopping in the car. Ich habe die Einkäufe im Auto gelassen. Laufen. To walk. Ich laufe. Ich lief. Ich bin gelaufen. Ich laufe. I walk. Ich lief. I walked. Ich bin gelaufen. I walked. Ich laufe im Park. I walk in the park. Ich laufe im Park. Leben. To live. Ich lebe. Ich lebte. Ich habe gelebt. Ich lebe. I live. Ich lebte. I lived. Ich habe gelebt. I lived. Ich lebe in einer kleinen Stadt. I live in a small city. Ich lebe in einer kleinen Stadt. Legen. To lay. Ich lege. Ich legte. Ich habe gelegt. Ich lege. I lay. Ich legte. I laid. Ich habe gelegt. I laid. Ich lege das Buch auf den Tisch. I lay the book on the table. Ich lege das Buch auf den Tisch. Lernen. To learn. Ich lerne. Ich lernte. Ich habe gelernt. Ich lerne. I learn. Ich lernte. I learned. Ich habe gelernt. I learned. Ich lerne Deutsch. I'm learning German. Ich lerne Deutsch. Lesen. To read. Ich lese. Ich las. Ich habe gelesen. Ich lese. I read. Ich las. I read. Ich habe gelesen. I read. Ich lese gerne Bücher. I like to read books. Ich lese gerne Bücher. Liegen. To lie. Ich liege. Ich lag. Ich habe gelegen. Ich liege. I lie. Ich lag. I laid. Ich habe gelegen. I laid. Ich liege entspannt in der Hängematte. I lay relaxed in the hammock. Ich liege entspannt in der Hängematte. Machen. To make. Ich mache. Ich
machte, ich habe gemacht. Ich mache, I make. Ich machte, I made. Ich habe gemacht, I made. Ich mache meine Hausaufgaben. I'm doing my homework. Ich mache meine Hausaufgaben. Meinen, to think. Ich meine, ich meinte, ich habe gemeint. Ich meine, I think. Ich meinte, I thought. Ich habe gemeint, I thought. Ich meine, wir können eine Lösung finden. I think we can find a solution. Ich meine, wir können eine Lösung finden. Mögen, to like. Ich mag. Ich mochte. Ich habe gemocht. Ich mag, I like. Ich mochte, I liked. Ich habe gemocht, I liked. Ich mag Schokolade sehr gerne. I like chocolate very much. Ich mag Schokolade sehr gerne. Müssen, must. Ich muss. Ich musste. Ich habe gemusst. Ich muss, I must. Ich musste, I had to. Ich habe gemusst, I had to. Ich muss morgen früh aufstehen. I have to get up early tomorrow. Ich muss morgen früh aufstehen. Nehmen, to take. Ich nehme. Ich nahm. Ich habe genommen. Ich nehme, I take. Ich nahm, I took. Ich habe genommen, I took. Ich nehme die Bücher aus dem Regal. I take the books out of the shelf. Ich nehme die Bücher aus dem Regal. Nennen, to name. Ich nenne. Ich nannte. Ich habe genannt. Ich nenne, I name. Ich nannte, I named. Ich habe genannt, I named. Ich nenne meinen Hund Max. I name my dog Max. Ich nenne meinen Hund Max. Reden, to talk. Ich rede. Ich redete. Ich habe geredet. Ich rede, I talk. Ich redete, I talked. Ich habe geredet, I talked. Ich rede mit meinen Freunden. I talk to my friends. Ich rede mit meinen Freunden. Reisen, to travel. Ich reise. Ich reiste. Ich bin gereist. Ich reise, I travel. Ich reiste, I traveled. Ich bin gereist, I traveled. Ich reise in ferne Länder. I travel to distant countries. Ich reise in ferne Länder. Sagen, to say. Ich sage. Ich sagte. Ich habe gesagt. Ich sage, I say. Ich sagte, I said. Ich habe gesagt, I said. Ich sage dir die Wahrheit. I tell you the truth. Ich sage dir die Wahrheit. Schaffen, to manage. Ich schaffe. Ich schaffte. Ich habe geschafft. Ich schaffe. I manage. Ich schaffte. I managed. Ich habe geschafft. I managed. Ich schaffe es, meine Ziele zu erreichen. I manage to achieve my goals. Ich schaffe es, meine Ziele zu erreichen. Scheinen, to seem or to shine. Ich scheine. Ich schien. Ich habe geschienen. Ich scheine. I seem. Ich schien. I seemed. Ich habe geschienen. I seemed. Die Sonne scheint heute sehr hell. The sun is shining very bright today.
Die Sonne scheint heute sehr hell. Schlafen, to sleep. Ich schlafe. Ich schlief. Ich habe geschlafen. Ich schlafe. I sleep. Ich schlief. I slept. Ich habe geschlafen. I slept. Ich schlafe gerne lange am Wochenende. I like to sleep long on the weekends. Ich schlafe gerne lange am Wochenende. Schließen, to close. Ich schließe. Ich schloss. Ich habe geschlossen. Ich schließe. I close. Ich schloss. I closed. Ich habe geschlossen. I closed. Ich schließe die Tür, bevor ich gehe. I close the door before I go. Ich schließe die Tür, bevor ich gehe. Schreiben, to write. Ich schreibe. Ich schrieb. Ich habe geschrieben. Ich schreibe. I write. Ich schrieb. I wrote. Ich habe geschrieben. I wrote. Ich schreibe jeden Tag in meinem Tagebuch. I write in my journal every day. Ich schreibe jeden Tag in meinem Tagebuch. Sehen, to see. Ich sehe. Ich sah. Ich habe gesehen. Ich sehe. I see. Ich sah. I saw. Ich habe gesehen. I saw. Ich sehe eine schöne Landschaft. I see a beautiful landscape. Ich sehe eine schöne Landschaft. Sein, to be. Ich bin. Ich war. Ich bin gewesen. Ich bin. I am. Ich war. I was. Ich bin gewesen. I was. Ich bin müde nach einem langen Tag. I'm tired after a long day. Ich bin müde nach einem langen Tag. Setzen, to set. Ich setze. Ich setzte. Ich habe gesetzt. Ich setze. I set. Ich setzte. I set. Ich habe gesetzt. I set. Ich setze mich auf den Stuhl. I sit on the chair. Ich setze mich auf den Stuhl. Sitzen, to sit. Ich sitze. Ich saß. Ich habe gesessen. Ich sitze. I sit. Ich saß. I sat. Ich habe gesessen. I sat. Ich sitze am Schreibtisch und arbeite. I'm sitting at the desk and working. Ich sitze am Schreibtisch und arbeite. Sollen, should. Ich soll, present. Ich sollte, past. Ich soll, I should. Ich sollte. Ich soll morgen früh zum Arzt gehen. I should go to the doctor early tomorrow. Ich soll morgen früh zum Arzt gehen. Spielen, to play. Ich spiele. Ich spielte. Ich habe gespielt. Ich spiele. I play. Ich spielte. I played. Ich habe gespielt. I played. Ich spiele gerne Klavier in meiner Freizeit. I like to play piano in my free time. Ich spiele gerne Klavier in meiner Freizeit. Sprechen, to speak. Ich spreche. Ich sprach. Ich habe gesprochen. Ich spreche. I speak. Ich sprach. I spoke. Ich habe gesprochen. I spoke. Ich spreche fließend Deutsch und Englisch. I speak fluent German and English. Ich spreche fließend Deutsch und Englisch. Stehen, to stand.
Ich stehe. Ich stand. Ich habe gestanden. Ich stehe. I stand. Ich stand. I stood. Ich habe gestanden. I stood. Ich stehe am Bahnhof und warte auf den Zug. I'm standing at the train station and waiting for the train. Ich stehe am Bahnhof und warte auf den Zug. Stellen. To put. Ich stelle. Ich stellte. Ich habe gestellt. Ich stelle. I put. Ich stellte. I put. Ich habe gestellt. I put. Ich stelle die Blumen auf den Tisch. I put the flowers on the table. Ich stelle die Blumen auf den Tisch. Studieren. To study. Ich studiere. Ich studierte. Ich habe studiert. Ich studiere. I study. Ich studierte. I studied. Ich habe studiert. I studied. Ich studiere an der Universität. I study at the university. Ich studiere an der Universität. Suchen. To search. Ich suche. Ich suchte. Ich habe gesucht. Ich suche. I'm searching. Ich suchte. I searched. Ich habe gesucht. I searched. Ich suche meine Brille. I'm looking for my glasses. Ich suche meine Brille. Tragen. To carry. Ich trage. Ich trug. Ich habe getragen. Ich trage. I carry. Ich trug. I carried. Ich habe getragen. I carried. Ich trage eine schwere Tasche. I'm carrying a heavy bag. Ich trage eine schwere Tasche. Treffen. To meet. Ich treffe. Ich traf. Ich habe getroffen. Ich treffe. I meet. Ich traf. I met. Ich habe getroffen. I met. Ich treffe mich später mit meinen Freunden. I'm meeting my friends later. Ich treffe mich später mit meinen Freunden. Trinken. To drink. Ich trinke. Ich trank. Ich habe getrunken. Ich trinke. I drink. Ich trank. I drank. Ich habe getrunken. I drank. Ich trinke gerne eine Tasse Kaffee. I'd like to drink a cup of coffee. Ich trinke gerne eine Tasse Kaffee. Tun. To do. Ich tue. Ich tat. Ich habe getan. Ich tue. I do. Ich tat. I did. Ich habe getan. I did. Ich tue mein Bestes. I do my best. Ich tue mein Bestes. Verbinden. To connect. Ich verbinde. Ich verband. Ich habe verbunden. Ich verbinde. I connect. Ich verband. I connected. Ich habe verbunden. I connected. Ich verbinde den Computer mit dem Drucker. I connect the computer to the printer. Ich verbinde den Computer mit dem Drucker. Vergeben. To forgive. Ich vergebe. Ich vergab. Ich habe vergeben. Ich vergebe. I forgive. Ich vergab. I forgave. Ich habe vergeben. I forgave. Ich vergebe dir für deine Fehler. I forgive you for your mistakes. Ich vergebe dir für deine Fehler. Vergleichen. To compare. Ich vergleiche.
Ich verglich. Ich habe verglichen. Ich vergleiche. I compare. Ich verglich. I compared. Ich habe verglichen. I compared. Ich vergleiche die Preise, bevor ich etwas kaufe. I compare the prices before I buy something. Ich vergleiche die Preise, bevor ich etwas kaufe. Verkaufen. To sell. Ich verkaufe. Ich verkaufte. Ich habe verkauft. Ich verkaufe. I sell. Ich verkaufte. I sold. Ich habe verkauft. I sold. Ich verkaufe meine alten Bücher online. I'm selling my old books online. Ich verkaufe meine alten Bücher online. Verlieren. To lose. Ich verliere. Ich verlor. Ich habe verloren. Ich verliere. I lose. Ich verlor. I lost. Ich habe verloren. I lost. Ich verliere nie die Hoffnung. I never lose hope. Ich verliere nie die Hoffnung. Verstehen. To understand. Ich verstehe. Ich verstand. Ich habe verstanden. Ich verstehe. I understand. Ich verstand. I understood. Ich habe verstanden. I understood. Ich verstehe die Anweisungen gut. I understand the instructions well. Ich verstehe die Anweisungen gut. Wählen. To vote. Ich wähle. Ich wählte. Ich habe gewählt. Ich wähle. I vote. Ich wählte. I voted. Ich habe gewählt. I voted. Ich wähle bei jeder Wahl. I vote at every election. Ich wähle bei jeder Wahl. Wissen. To know. A fact. Ich weiß. Ich wusste. Ich habe gewusst. Ich weiß. I know. Ich wusste. I knew. Ich habe gewusst. I knew. Ich weiß, wo das Buch ist. I know where the book is. Ich weiß, wo das Buch ist. Wollen. To want. Ich will. Ich wollte. Ich habe gewollt. Ich will. I want. Ich wollte. I wanted. Ich habe gewollt. I wanted. Ich will nächstes Jahr eine Reise machen. I want to go on a trip next year. Ich will nächstes Jahr eine Reise machen. Zählen. To count. Ich zähle. Ich zählte. Ich habe gezählt. Ich zähle. I count. Ich zählte. I counted. Ich habe gezählt. I counted. Ich zähle die Tage bis zu meinem Geburtstag. I count the days to my birthday. Ich zähle die Tage bis zu meinem Geburtstag. Zahlen. To pay. Ich zahle. Ich zahlte. Ich habe gezahlt. Ich zahle. I pay. Ich zahlte. I paid. Ich habe gezahlt. I paid. Ich zahle die Rechnung im Restaurant. I pay the bill at the restaurant. Ich zahle die Rechnung im Restaurant. Zeigen. To show. Ich zeige. Ich zeigte. Ich habe gezeigt. Ich zeige. I show. Ich zeigte. I showed. Ich habe gezeigt. I showed. Ich zeige dir den Weg zum Bahnhof. I'll show you the way to the station. Ich zeige dir den Weg zum Bahnhof. Ziehen. To pull. Ich ziehe. Ich zog.
Ich habe gezogen. Ich ziehe. I pull. Ich zog. I pulled. Ich habe gezogen. I pulled. Ich ziehe den schweren Koffer die Treppe hinauf. I pull the heavy suitcase up the stairs. Ich ziehe den schweren Koffer die Treppe hinauf. Word number 101. I saved the best one for last, German learners. That's because this word is like two words in one. Sich vorstellen. When you use accusative, sich vorstellen, it means to introduce yourself. For example, darf ich mich Ihnen vorstellen? May I introduce myself to you? Darf ich mich Ihnen vorstellen? Ich stelle mich vor. I introduce myself. Ich stellte mich vor. I introduced myself. Ich habe mich vorgestellt. I introduced myself. When you use this word in the dative, it means to imagine. Ich stelle mir vor. I imagine. Ich stelle mir ein Schloss im Himmel vor. I imagine a castle in the sky. Ich stelle mir ein Schloss im Himmel vor. Ich stelle mir vor. I imagine. Ich stellte mir vor. I imagined. Ich habe mir vorgestellt. I imagined. I hope you enjoyed these 101 German verbs and that you have a better idea of how to use them in the present and past tenses. See you next time, German learners. Bis bald. Auf Wiedersehen. Tschüssi.